Hama uyu yashitse ngaha gute? Uyu sinzi aho namukuye. Yashitse ngaha gute uyu? Sindamuzi jewe mukubona hehe. Ko gufashe ngaha? Ahubwo se mumbarize ahubwo kwereka amashafashe. Subira kwanza harya. Uravye ndakuniye. Tuzi uko nyene. Tangiza. Okay, injira rero. Wewe guma ngaho, wewe injira ngaho. Guma ngaho. Wewe habuze yapite. Usanisha wa mugabo. Iyi ndayita yeye. Ndaya yasu. Ego. We, Umva nakubwira sheri ndeka. Ndeka. Je, Barakubwira. We, Biragiye ko bakutegeka kuza kuza mu budaya. Areka gusa. Sohoke ngaho. We, kuma hamwe. Kuma hamwe. Sawa. Sawa. Ivyo bintu uko wigira ngaho. Sawa. Sheri mbona nakubwira. Agahungana. Wumvise? None nde ko weka ambuza kwinjira. Genda, genda urabibona. Kayashuka. Mureshe rega yaragukunda. Genda. Oya nukuri. Aho gahunga kamwe urumogi kari wese utuntu kaza kasate. Ndakoresha ng'imyaka n'imyaka ndakaza ubwenge bwiwe. Umva she. Wowe nakuza mu ngorane kandi Urazi ko natuye muri mwe. reka nawe reka. usigaye uzana amakontineri nga. Yaso. Sawa. Reka sadari ibintu byibore akayunguyine kamuvuruga umutwe. Sheri none ko rero yari yakubujije kwinjira akabari wawe. Aho yawe nuko asanzwe amezi arukuru butaruka akanyibagira ko n'umubosi wiwe arukuru yikuramo ubwenge akiforomata umutwe n'ibintu bimenyereye. So she kama n'ibintu bisanzwe tu. Ama Sheri agaca kubuza kwinjira. Mugabo ntashobora kuguma ngaha Sheri muko uzoca umwirukana. uyu si vuba asigaye nka deje ngo mubone uzosubira rukuwambuka. Uzoca umwirukana ingene kimeze rero. Sheri wawe umwirukane kandi umwirukane. Ndamwirukaniye yaragapfire igihe. Sheri wowe ni kwitegereza kumwirukana sibyo? Umva rero. Bya mbere biramvuye. Aha hose rero ubona aho se wigwa. Uru rupangu rwose iyi etaje yose ngiye kuyiguha uyigumane yose ndayiguhe. Si urupangu gusa. Nijya modoka ubunaye ndayiguha niba. Si ibi gusa n'umutima w'iwanjye. Towutwara ushaka uhonyagure uzowubandane. Aho hose rero ukunda gukunda ndakora kugira ngo umukobwa azoza kwitunga igihe bose. Sheri usi. Iyi nzu yose ni iwanjye. Ara byose ndaguhaye n'umutima ushaka gutwara. Umva rero cemeza ko ndabiguhaye. Ndagiye ndabigusize. Oya Sheri none ayanjye naje nsigaye nziza. Genda apana uruzi. Uruzi. Uruzi rwose rurangukura. Ah nyana kuri ko ndagukunda ndaguruka tutazomburana. Sawa? Na rero iki nico ndagukundira wewe. Nzokwama ubundi ndagukundira n'ukuri. Abahungu nk'aba ni sawa bva. Ah igisigaye rero. Twinjira mu nzu ndakwereka impamvu ki imbwa mu gusoba iduze akaguru hejuru. Si uko none inzu sinayiguhaye, imodoka sinayiguhaye. Sheri we nawe uriko urancaga. None imbwa Utanguye kuntuka. oya nakubwiye tugende mu nzu indani ndakwereka impamvu ki imbwa mu gusoba ifata akaguru kakeneneza hejuru. Niba umenya impamvu kikaneneza hejuru. Sheri wowe uriko urantera ubwoba. Ubwoba none ari igishasha. Oya ivyo uriko uravugana rero ni. Reka ncishe basi hafi. Tugende mu nzu ndakwereka icyo ndagukoze. Ndagukoze umunyu aho kuvuga ati umunyarugombo yahuye n'umunyagisagara ndakewa. Tugende sha ndakwereka. Sheri none unkoze umunyu rero ndiyinjira nawe rero uratanguye. Ibyo uramenyera mu nzu reka ndakwereka icyo bakoze umunyu n'ibiki. Urazi impamvu imbwa mu gusoba iduze akaguru hejuru. Ugiye kubimenya. Tugende rero nyereke nabe n'ibiri mu nzu byose. Sawa sawa. Aho si iwawe. Ingorane z'iwawe. Ndakeneye kubona n'ibiri indani rero. Erega byose uza kubibona. N'ibiri muri ndani y'iwanjye byose uraraba. Byose ndakwereke icyo nicyo umenye ko wahuye Tugende rero. Mu gufungura bakwiga. Ndakwigisha kugira ngo bizokuvuga hano iwawe. Chéri nawe rero nimba ko ufise amahera menshi yubaka n'utuntu tw'ubwenge. Uvuze ngo iki? Igisuguti igisuguti. Chéri ubu ni nde none ko atatubisa twinje Ndakuwa ukope bumbafu wa maraya. Chéri ivyo nibiki chéri ni nde yuko atuza kwinjira? Navuze ngo te kwa zibiri uwo mwobo uri kw'isura yawe. Nitwe jewe. Ndavuze ngo zibiri uwo mwobo uri Chéri kw'isura. kutavuga, chéri kutavuga. Ziba nakuvyuzibe. Hongo muvuga ubusutwa. None nibiki ko muriko murancanga? We ziba nibakuzibe. Mukobwa, ugasubira gufungura uwo mwobo uri kw'isura yawe ngo ni umunwa. N'umwobo. Kuba kavuga utujambo twinshi aha ni iwawe. Chéri nawe vyari dutanguye kumva. Mva ko ahubwo ndeka. Abona ibishetani. Sheri ati sheri nani bose twigire mu nshakire kana kamaraya. Yesu. Hama uyu yashitse ngaha gute? Uyu sinzi aho namukuye. Yashitse ngaha gute uyu? Sinamuzi igihungu wamuziye hehe. Koko koshe ngaha. Ahubwo se mumbarize ahubwo kwereka amashafashe. Ndeka kumfata. Reka kumfata. Aho ibishetani. None ibi ni ibiki uriko urankorera? Jenda kuzi wewe. Kushaka kumbuza ubupfunga. Chéri ntunzi. Ndakuzi byahiye. Uranyihakanye mu ijambo rimwe. We majo. Majo. Wa. Jenda kuzi hehe. Icara ngaha. Ndavuze icara ngaha. Mumbavu. Uyu yashitse ngaha gute? Nakubwiye inshuro zingahe ko ata muntu w'umukobwa ari kure ngaha aja kuri portail ngo ashike ngaha. Sinakubwiye wewe. Hadi igihugu. Sinakubwiye wewe wambaye w'umunyarugomo. Ibizuru ubwirana. Kamera amaso gusa wahose ngo niwe. Wahose warahabugabira. Jabuyu. Iyi mbwa y'umupfunzi w'ibihe. Jabuyu. Biza nawe. Mwese mutetwe. Hama nawe. Aho kanura amaso bakamaraye. Iyi nzu urazi kugira ngo imeruke amafaranga ntwara. Jeje nk'iyo nta munsi umwe nigize umukobwa ngaha. Ariko ukamwe kuzana amaraya ngaha uyorore hariya mu yarara. Aha nta mikoshi ngaha iri ngaha. Okay. Kura amaso. Aho kura amaso ngere kubona ibitaro. Sindari nakubwiye wa mupfunzi w'ibihe nakubwiye. Tetwa marara. Tetwa marara. Tetwa wewe. Hama nawe umviriza. Genda kwa maso wawe. Maso genda usubire kwa maso wawe. Ahora. Hama nawe. Azabe sio kureka ya kumjao.